Ani? Juma Ssengabi. Aha niho meeya w'ekicweka nikyo kimwe Kizito Mbaga okuhayo okushaba kwe ahari gavumenti okureeba ngu bayongyera eidaara ry'eirwariro eri ahabw'okuba abantu abakurikukozesa beyongyeire kandi gavumenti tekabagarukiremu. Kati kino nino twasaba dda nga twagala bamu upgrading atuke ku health center 4 olw'ebintu omukulu ono byakoze eki byayogedde nti obusobozi butono naye nga te demand nene. Eh? So nakati tukyakisaba era tukyapushinga era neno downtown gavumenti zinakuma bulungi status y'eddwaliro lino naye okusinziira ku bwetaavu obw'eddwaliro n'ebintu ebiriwo, twetaaga nnyo tusaba era twasaba twagala tupushinge ffenna naye nga batuwa health center 4. Dr Musisi Moses Zuwa, orikukurira irwariro niryo rimwe, ashoboreire ebizibu ebi irwariro birikurabamu arikugira ngu nangwa n'izaariro ni rikye kandi buri kwezi nibazaarisa abakazi abarikuhika 92. Tuzaalisa abakyala 92 buli mwezi. Abakyala bano bw'otunuulira dipaatimenti eyo nga bweri ntono ddala, era abamaama baffe abasinga tebalina kitanda kwe bazaalira. Bwe baba nga bazze nga basukka mu bataano, tufuna obuzibu obw'amaanyi mu kufuna ow'okumuteeka okuzaalira. Omuringo nigwo gumwe, Naru Irene Barbara nawe ashoboreire okuremererwa oku bakurabamu omu kuzaarisa abakazi aba. Nti kati mwabava esemba buli muddeyo wa eri bonna balwadde ba gavumenti, tuba tulina okukola ki? Okubakolako. Kati twesanga nti ddagala baba balireese nga ttono, eddwaliro omutendo gwe guliko nti ya health center 3, naye ate abalwadde betuweereza balinga ba health center 4, naye ate eddagala tebakola ki? Tebalyongerako. Era muyina kukomagulire balina okubawa, kitegeeza nti era bwe liweddewo, era omulwadde tujja mugamba nti tujja mumuwandiikira, tetusuubira nti lijja muyamba akole ki? Aligule. Kandi we obaire ayebembeire aba Rotary, Christine Kyeyune Kawoya, ashoboreire ngu bimwe aha bizibu ebi bashangire biine aha irwariro eri nka okugira omwanya mukye gw'okuzaariramu, nibaza kugukoraho kandi nangwa n'okubaheereza ekyoma ekirayamba abaana abarikuzaarwa baine ekizibu omu kwisya. Tugamba nawano tuyinza okuleetawo oxygen, era kyekigenda okuba ekiruubirirwa kyaffe nti nno tuleetawo oxygen. Tujja kulaba nti tufuna solar panel ejja, tulabe nti no tubawa oxygen concentrator, oxygen pipes, waliwo n'obuntu bwe bayita CPAP obugaziya ku mawuggwe. Bo abeebembezi kandi abeebajwekirwe nambarirwa Anet basiimire ekitongore kya Rotary ahabw'obuhwezi obukihaire irwariro eri. Nsooka okwebaza Rotary Club ng'ekulemberwa omwami Sentamu olwa ekirabo kino kibatuwadde ekyotugaziyiza maternity, olw'obwetaavu bwe tubadde tulina enkya n'eggulo olw'abakyala abazaala nga babadde mu kabenje olw'okusooka nga bali wafunda. Rwengo ne disitulikiti emwe aha disitulikiti ezikushangwa omuri Masaka empango kandi ezikiine ebizibu by'amarwariro. Gashakwa Bashir Kalema, habwa Tayari West.